Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya Bu, Ibu berobat kemarin taunya dari mana Bu? Dari TikTok. Oh, penyakitnya apa Ibu? Ini kalau batuk bunyi waktu itu jadi tulang ininya kejepit. Tadi dipegang sama Pak Haji Romli, Iya. enak nggak Bu? Enak. Enak ya. Langsung enak, langsung bisa jalan. Ya coba berdiri. Ya, langsung baik. Iya. Nah, iya, coba jalan. Jalan. Ya sono. Nah, ini ibu ini urat kejepit. Nah, tuh berobat sama Haji Romli. Sehat alhamdulillah. Iya. Ya. Jadi berkatnya karena Allah ya Bu ya. Iya. Gitu ya Bu ya. Dari mana Bu? Dari bedeng. Oh dari Bedeng ya. Begitu ya Bu ya. Iya dah. Ya Bu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.